Şu kop yerde boldum, kop yerde katnastım. Bir 9 yıl artta ikon konserti men otta men bergenden son meni Turciya şakırdılar Savantoy'a. 11-ci yıl. 11-ci yıl aşı. Onda katnastık, onda bolduk. Onda nogaylardı kordık, özümüzün nogaylarımızdı. İkon delegatsiya bolup barganek. Asau bar edi, Fatima Nurulbayeva bar edi, Yarikovlar bar edi. Aşı, siz de bar ediniz Farida. Aşe kop ikon delegatsiya bolup bardık. Ondan son kop nelerde Karashay Şerkeş Respublikasında bir bayramlardı kaldırmay tanem. Nauruz bayram bolsun, Saban toy bolsun, götüren nelerde katnasa tanem. Onsun solni özüm konsertlarımın men bardım Çetkeruge, iki kerem boldum Novoy Ringoy'da. Нарийскада болдум, Талнак Титан жерде, Сургутта Федоровскида болдум. Бүк сүйүнүп, өктөмсүп, биздин ногайлар ондой жерде, суук жерде кулук өтөдүлөр, иштейдилер деп, ну, бүк кайтып айтайын. Бүк жылы мени көтөрүп алдылар, жолуктулар. Концертларым ару болды, адемде ару келдилер, көп шешекей болды, артистлер бек шешекей сүйөндөр. Сүйлөшкүмдө жазадылар, тел согадылар, шакырадылар, келди ар бир концертларына. Сен салбай биздин куралга да белгилүү болдуң, мына Поле чудес программада да катнашып, сонда ногай тилде ер жырлап, эми бузат биздин ногай халктын бек өктөмлүгүн көтөрдү. Отсо куаныш сен көңүлүңдө алде мына жашайтан болот деп сенемин. Мен со затакында да бир эки сөз айтсам экен. Ши поле чудеска барганыбыз, Якубовичти көргөнүбүз, Савлай калган жашообузга да болуп кур. Аши о бек ажип ару зат эди. Аши энди де эсимде көп жерде энте сурайдылар поле чудеска сиз барган эдиңиз сизди билебиз тааныйбыз деп неткен жерде сурайдылар аши у жырды айтып жырлайман жазган Зухра Булгарова аңында сөздөрүндө о жырды аранжировать этип мен клеп алдым анадан эми сол жырды жырладым Якубовичка да жарады ну аруды
бақларым, шашыраған ұруларым, көтертаға аламау. Әдетлерін ойымасынлар, намыс yolun мұтпасынлар, соны айтып юрлаймам. Әдетлерін ойымасынлар, намыс yolun мұтпасынлар, соны айтып юрлаймам. Әдетлерін ойымасынлар, намыс yolun мұтпасынлар, соны айтып юрлаймам. Әдетлерін ойымасынлар, намыс yolun мұтпасынлар, соны айтып Майя Рамазанова туған ауылында да болған ямағатшылық қоғамында да белсенді қатынасады. Ол ерлі мүлет мәдениет автономияның советінің ағзасы, бір амаламадан да қалмайды. Бұнда бізде Қарашай-Шеркес Республикада Ноғай театры ашылғаны бұйыл 5 жыл толады. Бірінші күнін алып сен бұл театрда актриса болып құлық етесің. Бас роллерді ойнағасың. Мұны қайда спектакльдер сен есіңде қалдылар? Nizat ақындарын әлі есіне түсірмей болыпсың. Сахнада ерланың о бір түрлі. А театрда ойнағаным о басқа зат. О басқа нелердің персонажлардың орын жасауларын өзіңде аласың, орын жасауларын. Не болған? Не болған? Мені мен қарп берімен үйді яшағына дөмгенде деп ойла. Ол екі кеншекті жеген, ендіксі мені тірілей шайламай кетек болады. Тамара! Мен бағы үшіксі! Тамара! Артық сен ертіс! Бақырма баға! Мен бақырма сүйе болсам, сен енді артық бақырма баяқпа! Тим бойы мен үйренде мен коллективіне қысқырып, қанса да қанса! Енесі бақырым жүрі мен үйренде қалған болсам, жүзгері артық еді. Мені сол затлардың рольдарының ішінен Незат бөтінді ярады. Незат мені қайсы ролің саға бетті сөйтті, юық сөйтті, ерің яқын болады. Ну, біз мені бейіл десіл болады, біздің театрымыз құралғаны, ашылғаны. О бесілдің ішінде ару икон спектакльлер біз салдық. Бірінші сүйу өті сөнмес. Онда мен главный бірінші геройдың несін сүйіп шесін ойнадым. Аше. Екінші икон спектакль Айтыру деген салдық. О бек құжырлы спектакль еді. Екеуінде салды Байсултан Атагешевич Жумакаев Қараноғайдан. О режиссер еді спектакльдің. Яна бек манелі спектакль салдық, Қарашайды сүргінге ібергеннен сеу. Бізім директорымыз Валерий Спич Казаков язған еді пьесады «Знамя бессмертного полка». Сонадан сеу сценический произведение салынды, композиция. Если погаснет очаг. Сонда мен онда да главный геройдың қатынын ойнадым. Мені бірнеше ел атта сен бірінші кере Ноғай тілде қауға еларда язылған ерларды ерлап басадың. Мені ол затта сен үнешілік яшауыңа не зат қайды яңылықлар әкелді. Қауға ерлары ерекке бек юық. Не десен, біз совет заманында өскен балалар бек манеледі, сөйледе манесін ойтпаймыз, айтпа, яс яуқаға үйретіп айтып тұрамыз.
Кене де о йырлар менің жүрегімде бек юк. Соң үшін мен тілді өйтпекшім. Со яңғы күнді де білдірікшім, еслерінде тұрғыстияқшым, яс яуқаға болсын, яс иконлерге болсын, еслерінде алған сайын орға да о бек баға, о тема айтпа. Соң үшін мен қауғадан сеуіп, ерларды ноғай тіліне көшіртіп, сізге де болсын, Фарида, сау болыңыз, бір заманда қайтармайсыз, язасыз. Ноғай тіліге көшіріп, сол ерларды естіртіп, тыңнаушыларға басладым. Алдыда биыл 75 жыл болады еңгі күнімізге. Сол күнге мұрадым бар, проект етпеге ноғай ерларды еңгі күнден сеуіп, ерлап естірме. Сол қауғадың батырлары мұтылмас еді атлары өлімге ерге айланған еслерде бізім сақланған егітлік бірде өлмейік яндырған отлар сөнмейік сол оттың ярығы Yaşaudu saklar Sen bizim yaslarga kara Olarga soklangan dünya Batalyon türesip turgan Ol menim esimde kalgan 25 yaska tolmayda Соғыс майданда Сен танырсын оны Ол қаты яуға шапқан Берлинді алған Ариде сондай бар батыр Картыне сен қарап олтыр Көздері оның сен Қанлы дұшпанды еңген Ол тағы бізге қарайды Бір затты мұтпаңыз дейді Бұңды бізім ясларға Ол икон үлгі болсын Еслерде қалсын Ясына да толса да бүтін де өнершік пен кәршіккен беке сенің яшауыңда саған не зат күш береді, не зат қуаныш әкеледі бүгінгі уақытта? Бүгінгі күнде менің жүрегімге қуаныш әкеледі. Менің балаларым, менің қызларым, жиендерім, менің сүйер құлығым. Не зат ақында үміттілейсің? Белкі бір икон етілмен құлықларым бар болар алдыда? Ар бір адемнің мұрады бар. Мен айтпа болмаймын, айтқым келмейді. Тек бір немен осы айтқандай девизім бар. Адем тетікті, велосипедті тоқтап болмайды. Тоқтаса, көтір яшау да тоқтайды. Соның үшін тек алдыға бармаға керекті ойланамын. 2019 жылда Майя Рамазанова Қарашай Шеркеш Республикадың сыйлы артисті деген биік атқа тиесілі болды. Ерлар язып, ем ерлап, театрда ойнап, ямағатшылық істе қатынасып, қызларына ем енлеріне қуанып, бұл ярық ем зейінлі әдем бірде бір ерде тоқтамайды. Оның яшауы ел деп айтпа болайық. Күмі мен қобан арасында құлыққа үйреді. Дағыстан, Аштархан, Ставрополь крайының ноғайлары. Узақта Керуде, ем Түркеде оны концертлермен сақлайдылар. Ноғай FM радиода, ем бізім эфирлерде Майя Рамазановадың ерлары дайымда заңырайдылар.
Yolun uzak im erkin, keng im biyik bolsun. Ноғай халықтың алалғызы Майя.